Tus no noj cov cw es tseem ciaj ciaj na, es dhia dhia na. Tsis os, nam muab kuv thaij na. Tus no noj cov cw no, cov cw no tseem ciaj ciaj dhia dhia tawm, txhob rawm muab lub hau khwb mas. Tus koj pov tseg. Tshem mas, koj tshem koj lub hau mas. Peb muab koj lub hau los khwb tseg. Tus ni nti ntawd no no no. Twb tsis dhia tawm na, koj pheej ntshai tseg. Koj ua xiam tus no. Tus yawg no noj cov cw nyoos no na, dhia dhia na. Koj tseem muab es coj. Koj daj diav koj tuaj noj mov koj tseem muab coj mus ua koj tus cw. Ib, nws tuag lawm no. Nws noj pham kav phaus. Seb neb noj dab tsi neb mam xaj ne. Pham npoob fais ne yog peb li. Wb ob tug noj pham npoob thiab noj pham ka nas kib xwb. Txoos tshai tas npaum. Laj plas los tsis noj, koj noj koj yuav koj. Laj plas thiab ib qho khaub niam ib no xwb.